Ini apa gangnya ya? Bener ini gangnya. Halo, Neng. Ini saya udah di gang ini. Gimana? Oh iya, saya sini ya. Kemana ya? Kok belum sampai juga? Neng Siti ya? Cantikan aslinya daripada di medsos mah. Nah, abang malah gantengan di medsos daripada aslinya. Tapi manis kan? Ayo Neng Siti, kita jalan. Kita naik apaan, Bang? Naik motor, Neng. Kan kalau pakai mobil nggak bisa masuk mari. Ayo, Bang. Motornya taruh di mana, Bang? Ini di sini deket. Motornya ini, Bang? Iya, Neng. Gimana, Neng, motor abang? Keren kan? Saya kenal ini motor, Bang. Ini mah, Neng, motor ini emang terkenal, kan tau sendiri. Yang naik kan ya tau sendiri orangnya. Boleh, Bang, saya lihat STNK-nya. Boleh, Neng, boleh. Ini saya boleh beli, apa nari temen nih, pakai uang receh. Itu udah nggak kepake. Nih STNK-nya, Neng. Ini benar motor abang? Ya bener, Neng. Bang, ini mah motor saya. Hah? Motornya? Nih, baca, namanya siapa tuh? Ya, iya, Siti. Itu mah nama Neng ya? Nah, iya, Bang, motor saya ini. Neng kenal ya sama Bang Domen? Dia mah teman saya. Kan dia yang pinjam motor saya. Jadi si Domen minjem ini, bukan nyewa? Minjem lah. Iya, ya, Neng. Katanya dia mau nganterin orang sakit. Jadi, saya dianggap orang sakit nih, Bang. Aduh, Domen bagaimana sih dah urusan dah? Kayak malu-maluin gua baik tuh bocah dah. Awas bagian tak kalau ketemu gua. Ya udah, Neng, motornya. Langsung pulang lah. Bang, kuncinya mana? Iya, Neng. Nih. Ya, tadi ngajakin sergap bener, udah ngajakin ngopi, kalau dasar keke ganjen kan minta ganti baju, dia ganti baju mau kemana emang orang ngajakin ngopi doang. Udah lama lo nungguin gua, men. Bentar kan? Oh, bentar-bentar orang guys tadi ada kali 13 jam, Bang, kita nungguin. Gimana tuh? Fuh, kopi udah dingin itu. Mana kopinya sih, men? Ya belum dibikin Bang kopinya. Lah kita kan nungguin abang, masa kopi dulu. Ya kagak enak, Bang, kalau ngopi dulu sini. Lalu pesen deh kopinya. Gua kopi hitam atuh ya, tapi jangan diaduk. Siap, Bang Doi. Kita pesen. Lah, udah balik aja loh. Tadi gue dengar katanya mau nemuin cewek. Sialan banget, Bang Roy. Sialan kenapa, Lay? Kayaknya saya dikerjain nih, Bang Roy, sama si Domen. Dikerjain? Iya, Bang Roy. Itu motor yang saya sewa itu, Bang Roy. Nah, si Domen mana, Bang Roy? Itu lagi mesin kopi. Men, lu urusannya gimana sih? Bikin malu gua lu. Deh, bikin malu gimana sih Abang Culai? Sekarang gua mau nanya, lu minjem motor sama siapa? Sama temen saya, Bang Culai. Kita nyewa sama temen. Kan sesuai permintaan Bang Culai kita mah. Lu nyewa apa minjem? Kenapa jadi begini sih, Lay? Saya Bang Roy, saya malu banget Bang Roy. Itu motor diambil sama cewek yang saya kenal di Facebook. Waduh. Lah, gua mau tahu dah bang. Itu motor temen gua itu. Gua boleh nyewa sama temen gua. Pokoknya harus ada. Pokoknya gua tahu. Dia pokoknya dah. Apa lu kata? Apa lu kata? Gua gibeng juga lu. Abang sabar lah, duduk lah. Ada apa sih lah? Ada apa sih? Gini Bang Roy, saya nemuin cewek saya. Itu motor diakuin sama dia. Ah, yang bener lah. Apaan? Itu motor dia ambil sama cewek lu. Gua kagak mau terima. Itu motor boleh nyewa sama temen gua. Gua mau tahu. Itu motor harus ganti. Sekarang gua mau tanya sama lu sekali lagi. Itu motor lu boleh nyewa apa minjem? Ya nyewa lah. Nyewa sama siapa lu? Gua tanya. Teh, ngapa budak amat sih bang? Itu motor nyewa sama temen gua. Ah, lu jangan bohong lu. Lu minjem motor sama Neng Siti kan? Deh, abang kenal sama Neng Siti? Ya kenal lah. Itu kan cewek gua yang kenalan di Facebook. Kan gua mau jalan sama dia, men. Gue jadi bingung nih masalahnya apa. Deh, abang mau jalan sama dia? Aturan mah jangan jalan sama dia. Gimana lu? Emang gue janjiannya mau jalan sama dia, makanya gue minjem motor sama lu. Lu kenal sama dia? Itu motor dia kan? Iya bang, motor dia. Lu minjem kan kagak nyewa? Iya bang, minjem. Buset, bisa-bisanya lu ngakalin gua lu. Lah, dia kabur lagi. Sialan banget tuh Bang Roy. Bocah make kabur lagi. Yaudah Bang Roy, saya pulang dulu ya. Kalau saya puyeng banget nih. Oke. Lah gue sendirian ini. Kopi siapa yang bayar ini? Neng Siti ya? Cantik banget. Abang, orang lebih. Naik motor, Neng. Kan mobil udah nggak muat masuk kemari. Action. Naik motor, Neng. Kan kalau mobil masuk kan nggak muat, Neng. Siap, action. Lihat, lu lihat gue. Gue jadi ketawa kan. Siap, action. Aduh, itu burung bunyi musik. Burung di sana. Ya, taruh. Action. Kenapa budek amat sih bang? Itu motor temen gua. Aduh, salah gua. Itu motor punya temen gua. Aturan sih jangan. Nah. Action. Aturan sih jangan. Aturan mah jangan jalan sama dia. Action. Kabur lah. Ya, sama dulu.